Wow, wow, wow. Lihat teman-teman, di sini banyak mainan. Mantap kali ini. Lihat, di sini ada mobil Lamborghini berwarna merah. Wih, mantap kali teman-teman. Oke teman-teman, kita mulai kumpulkan, kita taruh di atas mobil teman-teman. Oke, baru dapat satu ini. Kita taruh sini teman-teman. Mantap. Selanjutnya apa lagi nih teman-teman? Wih, lihat. Di sini ada gajah bercula 2. Wih, mantap. ไปก่อนนะครับใส่ก่อนนะขอพื้นที่ครับนะ บิ๊กแล้ววาดทั้งใต้แต่วาดตรงไอ้นุ่มเนี่ยวาดไปก่อนไปอยู่ตรงนู้นก่อน Oke teman-teman, kita kumpulkan lagi. Kita taruh sini nih, taruh atas mobil belakang nih. Oke, kita taruh sini teman-teman. Mantap kali ini. Selanjutnya apa lagi teman-teman? Wow, lihat di sini ada helikopter berwarna merah dan putih. Wih, mantap kali. Oke, kita kumpulkan lagi. Kita taruh di atas mobil lagi teman-teman. Mantap, kita taruh sini ya. Oke. Selanjutnya apa lagi nih? Selanjutnya ada, ada tank baja teman-teman. Mantap kali ini. Oke, kita let's go kumpulkan lagi. Mantap. Kita taruh belakang sini aja nih teman-teman. Oke. Selanjutnya ada apa lagi nih? Lihat. Selanjutnya ada mobil polisi berwarna putih. Mantap kali ini guys.
Wih, oke, kita kumpulkan lagi nih. Kita taruh atas mobil lagi nih guys. Kita taruh sini aja ya guys. Selanjutnya apa lagi nih guys? Wih, mantap kali ini. Wow, lihat di sini ada truk engkel berwarna hijau. Wih, mantap. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Kita taruh atas belakang mobil lagi guys. Kita taruh sini aja nih guys. Oke, selanjutnya apa lagi nih? Wow, lihat. Di sini ada truk molen berwarna merah dan putih. Wih, mantap kali ini guys. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Kita taruh belakang sini guys. Oke, mantap kali ini. Kita taruh sini ya guys. Selanjutnya apa lagi nih guys? Ada apa nih? Lihat, ada truk molen berwarna kuning. Wih, mantap. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Kita taruh sini aja guys. Oke guys, selanjutnya ada mobil apa lagi nih? Wih, lihat di sini ada bus Transjakarta. Wih, mantap kali ini guys. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Kita taruh di atas mobil lagi guys. Mantap. Kita taruh sini aja guys. Wih, mantap kali ini. Selanjutnya apa lagi nih guys? Wih, ada bus Tayo guys berwarna kuning. Wih, mantap. Oke, kita kumpulkan lagi taruh sini ya. Mantap. Wih, lihat. Wow, mantap kali guys. Ada angsa dua nih guys. Wih, berwarna kuning dan pink guys. Wih, mantap kali ini. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Kita taruh sini aja nih guys. Mantap. Yang kuning juga, yang pink juga ada guys. Oh, mantap kali ini. Oke guys, lanjut lagi guys. Kita berangkat lagi. Wih, lihat, mantap kali ini. Di sini ada truk Pertamina berwarna merah. Wih, wadidaw, mantap. Oke guys, sekarang kita kumpulkan lagi guys. Kita taruh atas sini guys. Wih, taruh sini aja guys. Selanjutnya apa lagi nih guys? Wih, lihat, di sini ada mobil pengeruk. Wih, mantap. Oke guys, kita taruh lagi guys. Kita taruh belakang sini ya guys. Oke, selanjutnya apa lagi nih guys? Wih, lihat, di sini ada mobil eskavator penjepit. Wih, mantap lah guys. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Kita taruh belakang sini ya guys. Oke, taruh sini. Selanjutnya apa lagi nih guys? Wih, di sini ada kren guys. Wih, mantap ini. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Kita ambil. Kita taruh belakang sini guys. Mantap, kita taruh sini ya. Selanjutnya apa lagi nih guys? Wih, mantap ini. Selanjutnya ada mobil eskavator guys. Wih, mantap kali ini. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Kita taruh belakang sini aja nih guys. Kita taruh sini nih. Mantap kali ini. Oke guys, selanjutnya apa lagi nih? Wow, lihat. Di sini ada eskavator yang paling besar guys. Wadidaw, mantap kali ini. Oke guys, kita kumpulkan lagi guys. Mantap. Kita taruh belakang mobil nih. Sampai belakang sini aja guys. Oke, mantap kali ini. Selanjutnya apa lagi nih guys? Selanjutnya ada apa ya? Wih, ada mobil eskavator juga guys. Wih, mantap. Oke guys, kita taruh belakang sini aja nih guys. Oke, kita taruh sini. Selanjutnya apa lagi nih? Wih, lihat, di sini ada kuda guys. Wih, mantap.
Oke guys, kita mulai guys. Taruh sini ya. Oke, kita taruh sini. Sekarang let's go. Kita